El criadero La Fantasía presenta a su reproductor, Mansur. No deje la genética de su criadero al azar. Mansur, hijo del fuera de concurso y jefe de raza, Onix, y la bicampeona nacional, Fogata del Arco fuera de concurso. No detenga el tiempo, la genética avanza y solo los mejores pueden heredarla. Mansur, una creación divina de la naturaleza. Adquiera ya el ADN ganador. Informes al celular 310-880-3365 o al WhatsApp 310-277-3097.